Bisingni romwi Poddobil block ni bisingo Marihaduk ADC village ni tang nok aroni Hamari club nogo khlaijakha. Tabuk o jorao a club nokno yakarwi rwdi hwnwi sakha club ni borok. Obo hai khe belai kheno jwngjalo kwlaikha ADC village ni samung tangnai sebokrok tei Poddobil ni tangphang. Marihaduk ni IPFT ni adong Brojolal Debbarma sakha, Marihaduk kami abo agio Purbo Dokhin Ramchandraghat ADC village ni bisingo tongmani, phiyaba 2016 bisio Dokhin Ramchandraghat ADC village ni Marihaduk kamio swkagwi Marihaduk ADC village khlaijakha. O kwtal ADC village ni tang nok khe aroni Hamari club nogo khlaijakha. Agini CPIM ni MLA Poddo Debbarma Marihaduk ni o kwtal tang nok khlainani bagwi saktharkha tei a kamini Omor Debbarma ni jagao a club nok tang nokno. A jagani yagulo Omor Debbarma no khuk bai sajakha borokni nukhungni khoroksano sebok rinai hwnwi, phiyaba obo hai mungsa wngliya. Tabuk Omor Debbarma a jagano phirogwi rwdi hwnwi Poddobil RD block ni tangkwrano sankha tei club rokbo sakha. Obo bai tabuk belai kheno jwngjalo tongo Marihaduk ADC village. Tongnairok chairman tongo, members tongo, purapuri jotono soi sat jona member tongo. O jagao chwng tabuk mo wngkha ekta club nok se. Chini panchayat office se kwrwi, chini ADC kunu village committee ni panchayat office se kwrwi. Hingkhai apatoto chwngno kwrwi hinwi o elakani no ekta club nok borok tong tongmani no chwngno yakarwi rwgrakha. Nokni nok ulo khlaimani yagulo, chini o nok yakarma rinai, hingkhe apatoto norok orono panchayat office khlaigradi hinwi. Mo hingkhe ekta panchayat office chini mo elaka o mo Marihaduk hingkhe ekta village committee kwtal manmani. Koi din wngkha sir, yakarmani mo? Mo yakarmani 2016 ni chwng je sorkar kwtal phaimani yagulono chini oro village committee kwtal kaisa sokpaikha. Chini o Poddobil block ni under o duita village committee kwtal sokpaikha. Abo Jolaisora kaisa, chini mo kaisa. Hingkhe chwng agi Ampura, Dokhin Ramchandraghat bai ekkhano tongmani chwngno swkak rohorkha hingkhe chini office kwrwi. Hingkhe thanai bigoto sorkar tongphuru kaisa jaga sanwi mankha hinwi khnakha. Hingkhe nok ako tangwi paikha, paimani yagulo abo malik rina soiliya, tangwi bo rina soiliya, boro chakri bakri rina hinwi thanai wngkha bigoto sorkarni bidayok saiklang phun chakri rina hinwi. Hingkhe bo abono atwi hinwi chwngno aro office khlai riliya, a office hingkhe a nok hingkhe motamuti complete khaijak, hingkhe mo khai tabuk chini club nok, o elakani no ekta club nok, o nogo chwng office khaima tongkha. Othocho oro table thainwi ni bara bisi chakya, chwng jara oro member tongnai rok phaiwi office khaina moto chini oro jaga kwrwi, oro chair kwrwi, table kwrwi, osok din chwng bwtwi kosto khai tongkha. Chwng aboni bagwi DM, SDM no jotono janok naikha, janok naimani yagulo borok sao salaidi, solaidi, ahai rai borok bo niji phai oro sompurno obono nai kaham khlaiwi, toitho khlaiwi, riphaiman bo kwrwi, soknaima bo kwrwi, hingkai adra twi hingkai chwng tabuk naio je jahate chini mo office, chini mo committee, village committee no kwtal khlaiwi khai rina bagwi borok bebostha.